Dest qulig qulig Bihare Mene hêlîna xwe çêkiriye li ser darek dara Ax ve çinarê Dilê min dişewite dixwazim bifirim herim ser hêlîna xwe yê berê Wê tavûtê roka biharê li min daye her û baskê aniye xwarê aniye xwarê. Ez quleyim quleyim Ve habine Min elina xwe çekiriye çay corî nava deşt û zozanê Wê rewanê De bila wela sebeb karê min xirab e Hêlîna min kirine Gola xwînê Minê per û baskê xwe reş bi şotî kiriye Qet bir nakim Vê birînê wê birînê Ez qulingim qulingim Ve faizi Min ê ji dilê xwe re hêlin çêkiribû nava gulû Gul nêrgizê Li fêriya şewtê bo me çêbû fermana qetiya me Rev û bezê Li welatê Erîbistanê hêvî danî nava berf û egerê li ser guzê li ser guzê. Ez kuleyim kulege. Zivistanê. Berguma gera feleka reş hêlînam şûr Rû cîhanê. Kesera xewale daye dilê min dixwazim bifirim herim warê babu kanan wê nizam kenge ji bextê min re ser çalina girtî ewrê reş û tarî rûyê rojê nay xuyanê nay xuyanê. Belê êvar baş hevalên temeşvanên ezîz û delal hemû bi xêr hatine ser dengê roj kanala dengê rojê ez îşev wek hekîmo bi we re em ê programekî têr û tijî û klasîk em dixwazin bi we re derbas bibikin. Em hemû bi xêr hatine ser seran, ser çavan hatine û kerema xwe eger hûn bikarin bernamê parve bikin û kerema xwe jî parve bikin ku em jî bikarin dengê xwe zêde bigihîşînin guhdarvanên xwe û guhdarvanên dengê rojê. Hemû bi xêr hatine dîsan. Ez wisa hema navan çend navan ji we navan bixwînim û em derbazê stranekî te bikin. Şivan El Husên Helbijêneve Dîlan Maku Şevbaş bi xêratî Sedat Sedat tu ji bi xêratî Bawer Varte Silav Rez Hezîmine Mehîca tu ji bi xêratî Barbar Toz Sedat Zülfî Şen Şev baş Teraj tu ji bi xêratî Dengbêj Milazim Aladağ Can Can Spas Zülfî Şan Zülfî Şen Muzaffer Uzun Silav Şev baş bi xêratî dîsan Hunermendê jikê me her bijî Kerem Nas Încî Zendebioğlu Silav Rez ji bo te jî Bawer Zahmet Îdo ji bi xêr hatine. Belê. Wisa çend çend nav xwendin û em niha derbazî stranê din bibin. Strana Sîsê ji we re bêjin. Guliyê xweş vekir, porê xweş vekir, min rakeniya, dilê min şakir, min rakeniya, dilê min şakir. Vay ne dere size. Kafir Defta kermi Devu deram deruçi Vay de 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 si se Si sa sir bu se Defta kermi Devu deram deruçi. Çerendine ve kakeveye Şevla sisike Hiva şeveye Şevla sisike Ve kahiva şeveye Si sa se bu se Vakta dekeni Debu deram deru se Vay de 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 si se Si sa se bu se Vakta dekeni Debu deram deru se. Körümde nani Xevnu xeyali Tevez dikirim Bêtedna çecdim Tevez dikirim Bêtedna çecdim Hadi de de si se Si sa se bu se Ve kadekeni Debu deram deru se Ve kadekeni Debu deram deru se Vay de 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 si se Si sa se bu se Vakta dekeni Debu deram deru se. Belê eva jî strana Sisê ji herêma Depê. Belê hevalên hêja û ezîz dîsan yek û bi yek xêr hatine ser rûpela Dengê Rojê û belê em wisa dîsan çend nava bixwînin em car derbas stranekî din bibin. Kerema xwe heval û Dengê Rojê bernamê parve bikin ku em jî zêde dengê xwe bigihîşînin guhdarvanan. Kerema xwe zehmet nebe ji we re. Çavbeleka min tî, porxeleka min tî, sirmeleka min tî, yê dil bi kovan ezin. Çavbeleka min tî, porxeleka min tî, sirmeleka min tî, yê dil bi kovan ezin. Ya dil birîn kir tî, ceger bi xwîn kir tî, dil har û dîn kir tî, ax kuştiyê çavan ezim. Ya dil birîn kir tî, ceger bi xwîn kir tî, dil har û dîn kir tî, ceger bi kovan ezim. Sevati, şekil devan tüy, Bedelimi vanti, Murim kurbanızım. Memekçi sevanti, şekil devan tüy, Bedelimi vanti, Murim kurbanızım. Ya dilberin kirti, ceger kirti, Dil har kirti, yedir kurbanızım. Ya dilberin kirti, ceger kirti, Dil har kirti, yedir kurbanızım. Hacadelaramti, şevku şemalamti, kara gazalamti, bekin kuyriyavanızım. Hacadelaramti, şevku şemalamti, kara gazalamti, bekin kuyriyavanızım. Yadım birin kirti, ceger kirti, Dil har kirti, ah kuştiye çavanızım. Ya dil birin kirti, ceger kirti, dil har kirti, ah kuştiye çavanızım. Böyle Şebaş, heval wan dîsa bi xêr hatine, saeta we xweş. Her bijî ji we re jî. Barış Kaya, Sîdar Akdenizê, Şirine Zernarine, Serçava Nazım Ulaş, Adem Aktaş, Dembaş, Sarvan û Satxweş, her bijî ji te re jî. Şenay Işık, tu jî bi xêr hatî. Fesî Komaxan, Silav û rêz ji bo te jî. Muhammed Yalçın, Serçavan, Kerem Baş, Çiçek Orginos, Silav û rêz tu jî bi xêr hatî. Dengbêj Lazim. Belê wisa me çend mesaj dîsa xwende. Em dîsa stran derbazî stranekî dibe. Ez bawer im hinek tarî be ez lambê vêxînim bila hinekî ronahî baş bibe. Biborîne. Berzan Muxtar Eser her bijî saet ji bo te jî tu jî bi xêr hatî ser seran ser çavan. Hela em ji stranekî dengbêjî dîsan wisa. Em zir şîrin e bêjin. Cemal Xezal Memosteyê hêja tu jî bi xêr hatî silav êvar baş ji bo te jî. Binê çekan da derketime Xewa min hawa diketim Binê çekan da derketime Xewa min diketim Mira got derya te dame Har dibûm bi çiya ketim Zer şirine zer narine Zer şirine zer narine Derden avla Der roniya çavê Derden avla Der şirine, der narine, der delala diline, der roniya çavê der evina Zer çuye bene bor yavat Wez kurbana wa çavu briya Zer çuye bene bor yavat Wez kurbana wa çavu briya Gava me biser ya min dane Ket seri min xewa mirya Zer şirine zer narine Zer şirine zer narine Zer delala diline Zer roniya çavine Zer evina Zer şirine zer narine Zer delala diline Zer roniya çavine Zer evina diline Thank you. Zerdeçeli tebiya deşteye Wez qurbana por gulên piştê Zerdeçeli tebiya deşteye Wez qurbana por gulên piştê Zer girtine we ez girtime Kotiya da pirê xuday teniştê Zer şirine zer narine Zer şirine zer narine Zer delala delimine Zer huniya çadimine Zer edina Zer şirine zer narine Zer delala delimine Zer huniya çadimine Zer edina delimine Zer şirine zer narine Zer delala delimine Zer huniya çadimine Zer edina delimine Belê heva stranciya herêma Koçgirî bû. Heva strana yani bi rengekî dixwend hêvî derim yani me orijinala wê xirab nekiriye. Parçeyekî piçûk me xist navê hêvî derim gor dilê we bû. Belê hevalno dîsan bi xêr hatine ser seran ser çavan siheta we xweş be. Alî Geçimî silav û rêz xebatkarê Dengê Rojê û silav ji bo Hekîm hevalê min Hekîm û gelek spas Elî can hevalê min ê hêja rê hevalê min bi xêr hatî. Nazim İlginç û spas ji bo çepekên te ye. Tekin Kaya gundiyê min ê hêja tu jî bi xêr hatî. Roza Olcay tu jî bi xêr hatî. Serseran Rahîme Ertenê silav û rêz. Min jî gule lê xist were. Keko Bêrtî silav bi xêratî Ezîz Mişo ji bê xêratî her bijî Nazim Îlgîç saeta we xweş. Mîca stranekî ji herêma Depê Qereqoçanê Bejnê yanî Bejnê hatiye gotinê herê birastî bila te hem de xilas kirinê hecan can. Spas Elî can. Strana dengbêj Emerê Entaxî her bijî silav bi rêz ji bo te jî tu ji bi xêr hatî ser bername dengê rojê. Heval û kerema xwe bernameyê parve bikin. Saeta we xweş be. Lê bejnê, lê bejnê, lê bejnê, lê bejnê. Lê bejnê, lê bejnê, debu rot şadame. Ölüm feryat getir, dili bejni, dili bejni. Ölüm feryat getir, debu diran şadame. Dilim verdi xirab hatır, dili bejni, dili bejni. Rastî dosta ama xirab hatır, debu diran şadame. Dili bejni, dili bejni, dili bejni, dili bejni. Dili bejni, dili bejni, debu diran şadame. Wazu bejni, tiberi, dili bejni, dili bejni. Wazu bejni, tiberi, debu diran şadame. Alban wayne benisi, dili bejni, dili bejni. Alban wayne benisi, debu diran şadame. Destabeti gani dili bejni, dili bejni. Destabeti gani debu diran şadame. Dili bejni, dili bejni, dili bejni, dili bejni. Dili bejni, dili bejni, debu diran şadame. Belê heval dîsan bi xêr hatine ser seran ser çavan. Deng çawa tê? Deng xweş e yan bername xweş e, stran xweş e, tiştekî binivîsin. Besna Rus jî Kivşen. Bîrna min wek bilûra her tiştê ji di nala hekîma ji ber terê lewre ji te Spas mamosteyê hêja. Hozan Rêbez, Rêber tu jî bi xêr hatî. Samî Çelîk pismamê hêja tu jî bi xêr hatî. Hemû bi xêr hatin li ser bernama Dengê Rojê. Êvar baş Samî Çelîk spas pismam. Em dîsan Stranekî dengbêjî bixwînim. Stranekî Şakiro. Ah deli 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 ye ye Emal deli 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 ye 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 deli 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 lo deli lo yo yo lo Delil heyra mişterane golo berxogeno esmeke berçave mexba meke ye ye. Lo be bexto gelo birine mikewe xu girtine birine metezemeke derdu kule muguli bire tebra beke ye ye ye. Hawar xudê ve sivge dostê me kor meke tu dijmin axuran meşa meke ye ye ye. De tu şemawi şevê were bikeve nav taxima sîng û berê miketîkê ez dizanim derdê dilê te piren û mirqê dilê bigeleke ye ye ye. Eman dilê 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 ye ye ye. Dilê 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 lo dilê lo yo yo dilo. دلیل حیرات لو مشترى لكو وزن خوش من خوشي نام بني نابا واجيا يا يا. هاور خدي بس بقي قلوت بصوت صباري قل وقال يا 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 يا. وزقوي خو خاصناك بجفساد ونزانت دروجي نار قلو جوان يا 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 يا. وزي دستي خبا بجمت باشي خكي مثل سيارتي قرا بلكي با خدي دار جاجبه. هاور خدي بلكي با خدي در بقدين مرازي مراز خازم. آخ مرازي محوامي يا يا يا. أمان آخ دليل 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 يا يا يا. دليل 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 لو دليل يو يو دلو. Sultan Aksoy, Nazım İlgiç, Emir Kaya, Cemal Ser nexweşî koronayê. Bawer Varto, Cemal Xinzor, Kifşen. Harımdaki daha da çok istiyorum. Spas, spas hevalo her bijîn saeta we xweş ji bo çepekê ve her bijîn. Welatê bav û kalê min Ez tim bi kobanê te me. Wenda bû taco wala min. Her dem ez bûm wanê te me. Wenda bû taco wala min. Her dem ez bûm wanê te me. Dumarê gulê bûçê Ez timê cîrvanê te me. Dema dema zêr û zînî Bûçê ez xêzanê te me. Bûçê ez xêzanê te me. Züleyha'ya pırşendi Usbe zindana tele Belki sabır çelengi Bese Süleyman'ı Belki sabır çelengi Bese Süleyman'ı Sen hezar salmonun yari Ez dir bi jan û birînê te me. Ji bo min cî û warî. Ez şoreşvan û şervanê te me. Ez şoreşvan û şervanê te me. Xerza û Botan, Dêrsim û Serhed, ez bax û gulistanê te me. Tu gurzê Rustemê zanî, ez bi çû eywanê te me. Tu gurzê Rustemê zanî, ez bi çû eywanê te me. Zagros û Agirî tu Sîbanî, ez deşt û zozanê te me. Yara min tu Kurdistanî, ez jî hekîmê te me. Ezî dil birînê Yaram Kürdistanî Hecî Hekîmê Teme Hecî dil birînê Herê strancî strana welatê min. Ergin Papatya me çend navan bixwîne dîsa. Yan înanç tu ji be xêratî. Gulîzer Yalçın êvar baş cana silav tu ji be xêratî. Ser seran ser çavan. Em stranekî ya ji bo ji herêma Depê strana Hesenê min taybetî eger zextî re bira hene ji bo gundê zextê rê strana Hesenê min pêşkêşî wan bike. Vay limine, vay limine, vay limine, malamine. Hasan'ime çumerine. Vay limine, malamine. Hasan'ime Ah çumerine. Vay limine, Avrikato vertarke Brus vejan dronike Hasan'ime yekzarke Ah vay limine Malamı. Hasan Ah ihtiyari ki Vay limine Bana Laukato e kareda Sa çarnive vareda Feleke xorcareda Xoy limine Mala Feleke Ah xorcareda Vay limine Mala Yoksa bu pencerelere Yoksa bu, yoksa bu Yoksa bu pencerelere Yoksa bu, yoksa Lopsma bu bercermere Lopsma bu, lopsma bu Lopsma bu bercermere Lopsma bu, lopsma bu Dateri vesterame Lopsmamu, lopsmamu Dateri vesterame Lopsmamu, lopsmamu Dateri vesterame Lopsmamu, lopsmamu ظهري والسلام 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 Hancısıyla tilyateme lopsmamu lopsmamu Mazingiska betyateme lopsmamu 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 bercermere lopsmamu lopsmamu. Lopsmamo berdin merewe lopsmamo lopsmamo. Belê ew jî çend stranê herêma Depê taybetî strana Hesenê min çîroka wî jî di gundê Zirxidêrê de derbas bûye. Taybetî em vî stranê pêşkêşî gundê Zirxidêrê dikin. Stran dengbêjî bêjin tiştekî. Strana bêje dayê bêje. Bêje dayê bêje bêjî De kulê dilê xwe birecî Berê dilê xelîbê çi bicî Hema gidî wê dinyayê. Bêje dayê bêje bêjî De kulê wê dilê wê xwe birecî Berê dilê xerîbê çi bicî Hema gidî wê dinyayê. Bêje babo bêje dayê Heylo biro xuşkê xayê Emrê wê çûye carê nayê Kesek namîne lê dinyayê. Bêje babo bêje dayê Heylo bira xuşkê xayê Emrê çûye we carê nayê Kesek namîne lê dinyayê. Wezne xweşim biram nakî Tu çima derî li min venakî Wezê bibrim tu bawer nakî Êdî tu çima deynakî. Ez nexweşim bîram nakî Tu çima derî li min venakî Ez ê bikim tu bawer nakî Êdî tu çima deng nakî Bece dayê bece becî De kulê me dilê me xwe bidecî Berê dile xerîbê çi dibecî Em gidî wê dinyayê. Belê hevacê strana Kurdê me Kofkasya bi rastî jî stranekî xweş e ema çend salê dawiyê de derketiye û xwedî navê nizanim lê kî xwendiye jî çêkiriye jî hestê wî dilê wî sax be. Hevalo dîsan bi xêr hatine ser seran ser çavan em wisa çend navan bixwînin wan berdewam bikin. Mahmut Reşîd Türk, Silav Rêz, Özlem Fîdecî Bektaş, Rahîm Erten, Şenay Işık bi xêr hatine İpek Ercan, stranêjê herêma Koçgirî xwestibû em ê stranekî jî herêma Koçgirî bixwînin. Û kerema xwe heval û bernamê parve bikin ku em jî zêde dengê xwe bigihîşînin guhdarvanan û hezkiriyên dengê rojê. Belê hema stranekî herêma Koçgirî bixwînin. Parî geş xwezenekî bi sedat xweş ez quling te soz dabû. Rast e min soz dabû min wan hema destpêka bernameyê jî min strana ez quling min got. Eger yani îmkanê te heye car serî da guhdar bike me strana taybetî jî ji bo te xweş xwend. Arê geş. Su gelir güldür güldür, Yar testin bizde doldur. Su gelir güldür güldür, Yar testin bizde doldur. Bu gece misafire Döşey çifte indir, döşey çifte indir. Oy ne bu ne bu ne bu, deri bu bene bu. Herkese havası be, vandekim heşar ne bu. Oy ne bu ne bu ne bu, deri bu bene bu. Herkese havası be, vandekim heşar ne bu. Su gelir taşa değer, kirpikler kaşa değer. Su gelir taşa değer, kirpikler kaşa değer. Üzülme sen nazlı yar, bir gün baş başa değer, bir gün baş başa değer. Oy. Nebû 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 derî kod bû venebû Neketiye xewa sibê bandikim heşar nebû. Oy nebû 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 derî kod bû venebû Neketiye xewa sibê bandikim heşar nebû. Su gelir deresinden iki taş arasından. Su gelir deresinden iki taş arasından. Eğil bir yol öpeyim iki kaş arasında iki kaş arasında. Oy ne bu ne bu ne bu deri kod bu ne bu Gerçede xewas be Bandikim heşar ne bu Oy ne bu ne bu ne bu deri kod bu ne bu Gerçede xewas be Bandikim heşar ne bu Belê ema jî strana herêma Koçgirî. Em ê jî biçin herêma Dêrsimê stranekî jî herêma Dêrsimê bixwin û em êdî êdî ber bi dawiyê biçin. Biya dûrî ziftê diçiyê, biya dûrî nafazî asmê, biya dûrî nikazî astarî, biya dûrî. Biya dûrî ziftê diçiyê, biya dûrî nafazî asmê, biya dûrî nikazî astarî, biya dûrî. Meso diya bederim meso Kuştiya çımanim meso Gari mezelam meso Meso diya bederim meso Kuştiya çımanim meso Gari mezelam meso Meskutu Adri dili kaygunu Astari sudri kırfıto kırfıto Bir paye meskutu Adri dili kaygunu Astari sudri kırfıto kırfıto. Meso ya derê me meso Rüştiya çimanê me meso Astarê zandirê me meso Meso ya derê me meso Rüştiya çimanê me meso Darê mezela meso Meso diya derê meso Rüştiya çimanê me meso Darê mezela meso Belê ev jî strana herêma me Dêrsimê ger tiştek tiştên piçûk kêmasî hebe jî efû bikin. Özlem Fidan Özlem Fideci Bektaş spas ji bo çepikên te. Hazret Dogan silav ji bo te jî zavayê hêja İpek Ercan saeta te jî xweş her bijî. Kerem Bas Serpil Sarın Serînyel tu jî bi xêra tê. Harîgeş tu jî her bijî saeta xweş. Hema eva çend stranê dijî em bêjin û dibe war ne? Hema tiştekî bira kontrol be. Me li ser pira temranê nomînoy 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 noy. Me li ser pira temranê lo ber xoy dimrim ser gece. Ege te dengê dotmanan nomînoy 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 noy. Ege te dengê dotmanan lo ber xoy dimrim ser gece. Yaranım berivane nomiroy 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 noy. Yaranım berivane lo ber xoy dimrim ser gece. Böyle berberdan oyan, loy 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 loy. Böyle berberdan oyan, loy loy cümrem derdede. Etiya kore moriyan, loy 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 loy. Etiya kore moriyan, loy loy cümrem derdede. Yar gazalane kiyan, loy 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 loy. Yar gazalane kiyan, loy loy cümrem derdede. Belê hevala. Desmalê bazar rêber şêna sebat xwendê. Spas. Hevala em koma stranek ya yek ya du em bêjin û xatirê xwe ji we bixwazin êdî wexşî êdî dereng dibe. Em çi bêjin ji we re dengbêjî yan folklorîk çi dixwazin? Yan stranekî Şakiro bêjin em. Emro Emro. Emro سبه قیزو بکه گنده ممچانه آمه درا بزراوان چپر درجا خردانه بیشی کنار و مسکنات کوتیا خدانه داوی kamera من بنیشا سر خاطر رزil خدا و ناوه. Gelin cinano gelin ağzına nomacı mıneke مسون تجارة سرکا خوی کبار لطقی زو بکی خلکینا که مرحبا که آخ سلامه. گدلا کبارا من نازکی نازلین. فنانی بوشگی جگان خیمورا اتکی سینه بسینه بری خود و چینه جبر فیش غرامه جخنابه هماده عجمله دلبرش با خاطر نامه خاده از بنا تمریم لزانم نزانم. آخلت چوایی. Emro sibeya ve sibekê diçime Heleba şewitê. Ciyê gewra û rinda dikê li vê şevê me xulxula ya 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 ya. Dera Li welatê xerîb û dûrê jêrda tu derew û ez ê nexweşê navacî bûm bê qewl û bê lêzim û bê kes û bê xwedî bû yo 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 yo. Serê min ser balgî û balîfê çavê min qewê bû guhê min li guhdariyê bû min serê xwe ji xewa şîrî min kir min dîto te bîrê keza serê min senî bû yo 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 yo. Berxê yekî kevinê xwe dibirî yekî me qesil dabû difisila mirin emrê Xwedê ye wez dibirîm min dî komara min a nazikî nazenî xwe dabû ber pencerê bi xereba bitir helma kile simalî dirî kile belek çavan Bi dîlberê xweza bizanîba gavê din de jî kêra dine kişawa dixewlawa hema dê ecemê lê Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê be ez bona te mirîme lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yê. Deng çû. Êdî ez jî westiyam barim. Belê. Saeta xweş her bijî ji bo we jî. Hema bi stranekî dibêjin êdî ez xatirê xwe ji we bixwazim. Ka ez binêrime çi stranê ji we re bibêjim. Em stranekî strana me reşê stranekî ji me reşê bixwînim wî şev jî bira wisa be. Heva strana hunermendên Tirk gotin lê wisa weko Tirkî belkî min zêde milet nas dike lê eva strana orijinala wî Kurdî ye ji herêma Meraşê ji strana Mêrikê. Xebera te ji me re şê Xebera te ji me re şê Halekî meyrê pir nexweş e. Li hekîmê loqan geriyam Li hekîmê lokman geriyam Pey min hat xebera reşe. Oy merik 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 ez heyrana te me merik ez qurbana te me merik oy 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 merik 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 ez heyrana te me merik ez qurbana te me merik ez heyrana te me merik. Heywax li min meyrik mirî Heywax li min meyrik mirî Mereş kete nava şîn û girî. Gelê dosta loma nekin Gelê dosta loma nekin Xwedê nede serê kesî. O meyrek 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 ez qurbana te merim ez heyrana te meyrek. Oy meyrek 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 qurbana te rabe meyrek dünya bete nabe meyrek oy meyrek. Oy meyrek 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 ez heyrana te meyrek ez qurbana te meyrek ez heyrana te meyrek. Eva strana jî min cara eva yek cara dudiyane bawerim dixwinim ger kêmasî hebin jî. Orijinala wê Kurdî hatiye gotin lê mixabin zêde nehatiye guhdarkirin. Em jî wisa heta em bikarin wisa stranê orijinal kevnar em ê bixwînin. Hevalek te nivîse dê strana felekê bixwîne. Normal me got bira va strana dawiyê be lê de em felekê jî bixwînin û xatirê xwe ji we bixwazin. Nay felekê mala xwe çevtê tê dikişî nakişî. Qet nawestî. Hema min got lo tira dora çema kevê gerî neke ye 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 xapîloke. Ay felekê mala xwe şevtê gerekê merivî tibara xwe cahil cuhilê vî zemanî nênî. Cahil cuhilê vî zemanî wisalin notlanê weri sêritê. Lo kiras kestî. Were hay felek, hay felek, hay felek, hay hay felek. Desyarê felekê li me çune Romane kune. Hay felekê mala xuşevtê xelkê ketiye pey hal û malê dinyayê dinyalikê. Ez ê bûme maşiqê ber nazira çavê bele. Ay felekê mala xuşevtî xistî malê bava da. No çiqa xweş e. Nem gobûkî malê mêra da. No gula geşe. Ay felekê mala xuşevtî wexta ber dikeve ber kar û barê dinê dewî berdayka denguşê. Wisa teyrekî refa biqede dûrê xwe xwedana bikeve per û basê. Beşe. Were hay felek, hay felek, hay felek, hay hay felek. Desyarê felekê li me çune Nomane kune. Ay felekê mala xuşevtî xelkê ketiye pey hal û malê dinyayê dinyalikê. Ez ê bûme maşiqê me nazira nav çavê bele. Felek mala te xerab be. Belê hat hevalên hêja guhdarvanên û temaşevanên ezîz. Ez gelek gelek spas dikim ji bo tevlibûna we, tevlibûna dengê rojê, emekdarê dengê rojê, hevalê Kernas û hevalê Rêber ez gelek gelek spasiya xwe ji bo we dikim ser rejîne û em gelek spas dikim û em kirê mêvanê mala xwe, mêvanê dilê xwe, mêvanê bernama xwe. Saeta we xweş hûn her bijîn û dawiyê de jî eger em bikarin car di bernameyê parve bikin em gelek gelek ji we re spas bikin. Û ez gelek kêfxweş bûm tev li bernama Dengê Rojê bûm û spas dikim carê din. Bimînin xweşiyê de û şeva we xweş be, sax û silametî bimînin, miqatî xwe bibin. Şeva we xweş be, her bijîn.